Blereng. Tarikannya jos. Limiternya pendek bro. Gawe video pak. Nggih. Nggih. Aduh, ditanyain. Kalau saya mau nyobain ini motornya CBR facelift 150 facelift, dan ada beberapa modifan. Oke, untuk modifannya tak tunjukin nanti dulu. Ini ya, termasuk ini juga. Jas, mantap bro, knalpotnya iso ganti-ganti. Oke, ora sanggo rating, kok blereng. Knalpotnya seru banget. Parah. Silent aja. Blereng. Tarikannya jos. Limiternya pendek bro. Ini jajal sampai mana ini? Biayaan. Maklum motorku alusan, pakai motor kayak gini jadi pengennya ngegas kalau knalpotnya kenceng. Oke, belok mana ya? Saya bingung mau belok mana. Deket-deket aja bensinnya, kasihan tinggal 2 bro, anjay. Blereng guys. Oke, mau tak tunjukin di mana ya. Ini silent. Knalpotnya enak banget nih. Ya kalian udah pada tahu lah ini knalpot apa ya. Tuh ya, Ronin bro dari Tritec atau Tridente. Ini motornya udah enak, knalpotnya tambah enak lagi. Nah, tak liatin di sana aja. Di lapangan. Jos knalpotnya. Enak, tapi ya untuk apa, impresinya ini tariannya enak banget, koplingnya enteng. Ini udah diganti tapi masih enteng. Katanya yang kalau orinya tuh lebih enteng lagi. Katanya untuk orinya tuh lebih enteng lagi, tapi ini nggak tahu diganti kenapa. Terus apa lagi ya? Untuk posisi duduk lah, sama apa ya? Sama R15 atau gesek itu lebih nekuk dua-duanya itu. Ini lebih agak nyaman sedikit. Dan ya mungkin di lapangan aja. Di lapangannya di mana? Wah, bensinnya nambah lagi bro. Jadi 3. Dan untuk posisi ridingnya ada nggak begitu pegel. Nah kalau R15 yang V2 ya, yang udah pernah saya coba tapi belum tak bikin video, itu posisinya lebih enak, apa, lebih enak ini sih. Ini mumpung sepi lapangannya, tapi ini nggak bisa turun kayaknya. Bisa nggak sih? Lewat mana? Oh lewat sana bro. Oh bisa.
Nah, tengah lapangan. Wih. Terus malu-malu saya soalnya bro. Nunjukin modifan aja. Netralnya lumayan jos, netralnya enak, tapi ini nggak ada engine-nya. Kenapa ya, saya juga nggak tahu. Oke, mungkin bisa komentar. Maaf tadi saya arogan karena nggak biasa pakai motor yang gelompongan. Nah, untuk penampakannya ini kalau dilihat dari sini kelihatan nggak ya, kayaknya silau sih kayak gini. Dari sana aja, ini depan kayak gitu, keren sih. Sennya kayaknya udah ganti sih, sen depan pakai sen tempel, spion ganti tomok sama apa tuh handle kopling sama remnya udah ganti. Mesin masih kayaknya standar, belakang pakai apa, udah dihilangin slibornya, itu saya juga nggak tahu namanya kayak apa ya. Terus knalpotnya ini lah yang paling keren menurut saya. Ini knalpotnya Ronin bro, saya pengen stiker saya pakai Ronin tapi nggak ada ternyata, adanya Tridente katanya. Ini knalpotnya keren. Saya suka, keren banget. Ini mode silentnya, ini tak naikin street, kencang ya streetnya. Street ini racing, ntar aduh racingnya agak susah, shifternya di sini. Udah nanti aja lah, untuk knalpotnya mungkin besok aja tak buatin video sendiri. Ini ada stiker Tritec nya. Ini udah ya masih lumayan baru sih motornya. Ini tampilannya ya standar, cuma beberapa perubahan sedikit. Untuk tarikannya juga lumayan narik untuk mode racingnya, jelas banget. Gearnya saya nggak tahu ini gear ukur berapa. Oh 45, untuk gear belakang 45, depannya saya kurang tahu, kayaknya 15. Untuk posisi ridingnya ya tadi masih nyaman. Kita sambil jalan lagi aja ya, cuma ini spion ganti, ini juga ini depan belakang. Aduh posisinya jos. Gawe video pak. Nggih. Nggih. Aduh ditanyain. kurang ajar. Oke, jalan lagi. Ini mode silent, kayak ori bro, full ori. Sekarang ganti lagi, kita ke balik lagi aja. Tuh sennya udah diganti, cuma bikin video diliatin orang anjay, parah banget. Itulah orang Jogja. Saya jadi malu sih. Pengeremannya mantep banget. Ini saya suka ganti-ganti gini sih. Dah pernah tak pinjam di alun-alun itu. Saya nyoba knalpotnya tuh, wah enak banget bro. Bisa dirubah-rubah gini. Nah, sama polisi ini kayaknya juga polisi nggak bakal tahu kalau di silent. Kalau dari suaranya, tapi kalau dari yang lainnya saya kurang tahu. Tariannya lebih terasa ini untuk yang racing. Kalau yang apa itu namanya, yang silent tuh terlalu apa ya, ketutup gitu, jadi ngampet suaranya atau ketahan, terlalu ketahan. Kalau apa agak kencengan gini
suaranya apa, mode streetnya bagus, lumayan lah, tapi belum apa, masih kurang narik kalau mode street. Ntar spionnya nggak bisa buat lihat. Ugal-ugalan bener bro, maafkan saya terlalu asik dengan motor, bukan motornya sih, suaranya aja yang mengasihkan. Oke ya, mungkin itu aja sih. Kalau ada yang mau ditanyain bisa komentar aja ya, bentar. Nah, kalau ada yang mau ditanyain bisa komentar di kolom komentar ya, jelas, atau di IG juga boleh, DM atau komen di foto saya yang saya upload. Untuk IG-nya ini ya di layar, atau @UmarSaidKH. Nah, jangan lupa follow bro, followernya dikit. Dan jika kalian suka dengan video ini, jangan lupa like. Jika ada mau buatin video apa lagi, bisa request di bawah di komentar. Dan yang paling penting jangan lupa subscribe bro. Ini saya mau mainan knalpot aja. Oke, kita sekarang main knalpot aja. Bye bye. Knalpotnya guys, mode racing. Oh iya, ini dulu tak kira tuh knalpot apa Tridente gini, kalau Tritec ini suaranya nggak bakal sekeras ini ya. Ini nggak tahu kalau di video tuh kerasnya seberapa, tapi yang saya denger tuh keras banget bro, kayak knalpot racing door gitu. Enak banget, cocok lah kalau buat kayak gitu. Ini silentnya juga mantep banget silentnya, apalagi kalau udah diganti. Oke, udah hampir sampai. Knalpotnya bikin pengen, doain semoga tiger saya bisa tak ganti knalpot kayak gini ya. Maklum masih pekerja tipis-tipis. Oke, jangan lupa subscribe bro. Bye bye.